Gomani diaribegus tá fáiltearú beag clár seachtainna seo. Ferras talcha gon den chláir a bheits córalum ar a gláirse an nacht sinna Micheál Minogue. Felimérí hína wintir agus bhíidir sé díal baine leis nuachtarlán, agus bhí sé héin go dtíhann a gobir in indíle hab freisin na a bhí sena ledíóg. Tá se na choníis I gildára ó 1961, agus tá leabharscríochta ag faoi stair chum an lúcla scéil chill chocha. Caiminis fiorigó margheall tar is slúnite ar Minogue, bhfuil an riil ag meistú leis an meán yes Gholánta sin a Dr. Cailíara. Is toch een goeil, maar daarom ze dan moet je ook leren goeil te dag hele. Niet ook mee rief is schrieten, maar jou er een tv-nacht dan daar heel, maar daarom ze dan een klein moet je ook leren er een klaar. Wil geljora kabaan is je? Wat ha? Ik ken trien Karen og quick farosta, talach scaraf gatabaan, luban diga fiechel. När det vinst brenn över telefisar och amgehele, vecken to täde gun vinach shagische inte. Chetamera vecken to en real ja, well is voor goeil, ja. Ben galant ak so lehi bakor go tamid galer galant lehi. Hannik dine kalule elig chud Minogue sodanik estativshin chama. Ja, de vi far og Ballafarden Kilbarden ta mila gale his on voor roomse den Minogue de vi in fischere Dale in San Astral og nedig dahadenig og de nedig sjasken I vinche de party in Lokdaibre. Dag se og tusne hisje sjokhatje. Agus fu anta lauerskritig emma jollere heel the Rambler from Clare. Mush will. Ja. Agus is queen om eve hef sawalien en timpel nedig kwega hocht. I think to be fieklig immert en tomshin kle kanish en klar. Anu as a mailish no hennacha as fiekkelebe. Gargó mar dira. De hannig sé ó fiechel ach mis farráiste an talig. Farráiste an talig, agus tá mé an tjorn. Le fiechel. Agus cé heile hannig as an áitsin ar as Ballafarden sin Kilbarden tá mé mar derim de hannig carrad duna chaú ar fad an far sin den Minogue bidi early. Tá goléir scríte agus ráte fuhi agus Johnny Patterson a chuman ar an árán sin Goodbye Johnny Deere agus The Stone Outside Dan Murphy's Door agus le blint good le déine dearlach ná féin de hánig sé an faróiste an Ballafarden sin freisin. Agus ferras chun den chláir a chum Goodbye Johnny Deere. Se Johnny Patterson. Noel dag sé I think Kilbarden or a bhí seog de bhí sé de dá sé sús in inis. Agus an son de chuig sé le circus. Agus de maríocha I de bhí Temple Parnell nó a bhí díine in achran de chéile mar jólar ceochatéh de derig trid nó a bhí an circus arsúl I drálí agus de maríocha san círébe bhí arsúl. Bhfuil éon tuairis gur chumse go leor ná mór an óir fao chun den chláir. Ní dóilm gur ní is go an scríb sé éon árán leis an tidal bhfuil an chlár sa tidal. Yeah, but I think na cháránna cumse de bhí siad mar jólar nimmarce agus mar sin de. Tá taide go leor is mar dear gail go bór dín tetsa ar go leorad agus leabhar agus stair chumlúcla scéil mar I marrá. Ach cén sort beanna bhíon bidí éirlí se chuir bhfuil cainteara? Well, chun scéal gearra dhéanamh de. Is cuion lom tionscanna bheith a dhéanamh go nóir bhí me is an choláiste lúna de múnseálaí chuige blian ó hen agus de scríime gite fao bíréalaí agus bhí mé caint le seanar ag an chun a bhéon ólas a fao bíréalaí. Bhí sé beagání níos clisteanna a gnádaína bhí mór himp na haite ag an sinna dúirte sinna dúirte. Scéal eile is cuion lom hí agla bheith duna chá dúling le fear a bhíonna cháinní traslán bmhóthar an áitin ra bíréalaí chuige blian ó hinna freisin agus chuir sé ceist ar sa dhearra
Kensáat áit a bheithan timppla an tí nó a bhí sé a bhí ráit go léir land a fuisce agus feol a dúirte. Bhí síl mai cerá? Á de bhí, because éine chanig chun cainte léhí thug siad budéir fuisce ná pí a mór feol. Agus ar sí post ná chlá. Deirta go raibh sí posta timppla ar a leid 3 úr, be a 4 úr. Ó bhí? Do bhí, éirlíon tanna ar fear céile amháin. Tá mé ceappa go a bhééis sin an anam an céad fear céile a bhí ché. A chaite níos sin ar bhealacha cínt, go rinne duine cínte chun den chláir rud a cín deara, mar nach chuil sé ráite go láidir sa stéir go chur sí málacht agus málacht a ríide ar an chun den chláir. Nuair a chluisní mé sin dearm go gáinine raméiste se hé. Mar de bhí an rud sin de feicáil ins na pápéirí nóair a bhuaigh an chlá chréibh na héan ins na nóchadaí go raibh málaach bidéala chutha letíh níos. De bhí bidéala chaite san ar buíoch cuman lú leascuil. De caiile bidéala timppla 8 nó beagání níos déanaí ná sin. Agus níor buíoch cuman lú leascuil go dtí 1884 agus ní hasí gan ní máíocht go dtí 1886. So ní a sí be chuibe mar sin? Ní a sí beag an ám sin an éair. Sáhil dé sin nach chuasa tefuid. ba scéal deasa bethe chu timpplaigh na hiidir seáí. Well ba scéal deasca chun den chláide Well was dúsáid si dé chun ná sé bebuchaint. Ach dá díide was sin beid sin scéal nóíir in nacht. Well bhí bidíar lí cáilte. Salar hosa cum mú leascail. Agus a cós an fear bhí mar bhanistáigh cum ar fudan an chláigh an am sin ins na nóchadaí, de tháinig sé cóngrach as teach cóngrach an teachan ar a bidíarlaí dearlach ná de tháinig sé an bailaffadan céine. Ó go muidir caiintear a cin teis má tá méid sin ráite fao bh díarlílam. Fe mór romáíochtta arnúthú bail dhearta. Chola me nach hacha tú clufi pelle gur túmacha gur tú a gasúr má. Ja, níacha mé pell go dtí go neachigh mé go dtí choláiste lena í 19 sa sé. Má ní raibh pell le feicáid in ar an chlár. Imáníocht an te an léhaháin a bhí in ar an chlár. Agus tá sé má sin well tá cúpla cuman beidir ag tosú leis an béile níos. An chuid is mádan na cuman is imáníochta a bhainean siad. Agus rinne túíntas gon chlufi pelle? Well, de bhí bhí mé éisteach leis an radio le mí hála héir dé an cosíos a lé cenis na héirn le ní chuige an ús le cuioin an bheith éisteach dú a bhí an bhí agus muo agus an bhí agus an cabháin agus fórna mar sinna gé mar dús na chuigeí. Cen lí sé vítas an sin ar a chuú ag géad chlufi omáíocht is do gur Somália dearan dachadíos chuindom de héach mar go dtí tá park mar é dulach park í gálaigh agus de héach mar í báí an trap agus do thu mar linn a leis ann agus think an cétlé is chuindom na bhí gatabáin agus tríhead an chláir gimmart. Agus rud a heas amach na dachanna, mar bhí gatabáin ag caithfh dearag agus dómh agus bhí tríhead an chláir ag caithfh bán agus dómh. Agus bud níar mar an dachanna sa sé ag gnám sin. Agus sinna fá go heasí amach. Agus rud éile éidir chuindom de bhí an slú ag béic ar fearr ar a bhenim me Carastar a dimar ar fudan tríhead an chláir. Bhí máí cuiiseach maithe mar dimar sé ar fudan an chláir agus ar fudan na mún san óm chéine. Mise níor chuúla mé an tanm sin riomh hena, agus ceap mis a gur canistar a bhí ag léach na lucht. Ceir bheith Jimmy Smith an sin? Well, Jimmy Smith dimar sé sin leis an club Róáin, agus de chunig mé is bud a gimmart le Róáin in tús de chuigeí. Ach an céadúr a chunig mé ag gimmart fudan an chláir, an céadúr a chunig mé an chláiríomh ná 9 agus bhí si de gcuine limanach in inis san céad bouta de Craobh na Mún. Agus an láud de scoráil Jimmy Smith sé chúl agus ceire cholín agus níor sáíoch é sin ó hin.
agus sé beógúnaí tá sé beofá Siúil. tá sé marn sé má líanís agus tá sé timp in 8tadí. Tu mé sinna sé tiile ammáíocht ar bálaid bhí túgal ige goláiste agus hí daine a bhfuil an éim go háart ar a dréimre inmh in Indíile. Ra tú é choláiste in Indíile leis uachtar an na héan inis. Vís Tá chuig mi sé gur chuláiste an an chuige sé. An dar bbliana bhí me an scóil de chuach mé héan agus be a chuigen ar sé eile. Isteach san rang an tríú bblion, mar I think sort classe bhí chu chun gaiad an dú I drama go méimi sin anscoláachtaí áil san mentéist. Agus an rang sin de bhí Michael D. Higgins. Tá mé ag ceapa gur búcail cónathe bhí ann ag an am sin ach nuair a taréis an mentéist bhí de rastal sé an choláiste mar búchail lé, agus níach mé mar an de hinna díig sin, but is cuiindom go mar bhí ceann le grúi folt mór de grúig fionbánige. Bhí. Agus snowball think an lesanna a bhí ar Or lesanna a géir. Ja, de bhí le snowball. Snowball. Ja, tá an folt mór grúig bán fionbán, ja. Na a bhéithar achar an aine níos múnistí ar heilte uachtarrán na héir an Michael. Michael D. Well, ní a bhéon Michael Snowball D. Ní a bhéon díag buint leis an anime an dam Ní rostoí ag an nám sin. Ní mí háló hiíon an tanime bhí ag an nám sin. Cuimin le a bheith caiint leis agus rudaí le de bhí I suppose de bhí mar a caiint a chéile níos a rís, but in áíire winne mar leis an dar bhblion, win sé an leis an tríú bhblion agus bhí mar sorte Tá sam. Bhí difriocht fós. Agus ar casúhharta ó chaí orm riomh hí. Well casa sé beidir chéile láicí. Tá tiile scéaltain is leíonn se chaid bailíart a bhain faoi chun den chláir agus rudaí go leora agus fanlín mar sé de go dtíon darile agus Somáile má éan se be sé duna go bhaintear bhinóg as chun den chláid míhalltéid be mé héana agus a héin ar éis le berísteinis ar Bálínbeag héis na bhuagraí seo. Céad fáilte ru éis ag an glár córa agus Mícheál Minogue as chun den chláir ach ferret an na chúnaínis I Gildara córa le mar I glár seo a nocht. Bhí mu caiintin sin ar riine mór le rá, cosú leis an nuachtarrán. Nar a chu tuig géad choláisteilinn sin suas go bla clia casú le heide Polúteoirí bhfuil a bhhaine Michael Noonan agus an teirstáit gailteachta be. Dúna amach an dúnlaíoch a dúna náil se. Rá leas anna me ar siú. Dóilm gur lesanam, well beidir mín lesanam úsáid níos minicí in san meáil ná le bhéil. Tá sam. Tá sam. Ach bhí rán. De bhí mí hallanún an sa rang céine lom. Ní raibh de bhí donach amach dúnlaíoch de rámar sa rang céine, mar is de bhí na rangan a reinte sús mar de len siad an abítar fan na rangan éon agus imtá siad gar le chéile mar sin an fágar mí hallanún an sa rangdom. Cén fáis gur go Kildara chutú de chonaí, beidir jobba a gáú mar bhúnteir scoile? Well, chun má héir mar bhúntar. Tá hosig méid múntáracht I éan dar an uháil agus chamé trí bhblin an 63 go 66. Chuig mé go dtí scoil fiún bara I gabrach I malátlaí a feig tréimh sin agus a sin go scoil na múchalí nún máine cap mé ó thar trí bhblin an sin agus néideag seachta sin de hosig méid le job mar príomhide agus fuair mé post mar príomhide I ddrichid Ballyheán. Tá sé tá sé an teorna ar an bhí agus Kildara. Bhfuil tú bhád IDS a chuid D'éirigh mé as an mún teora 2005, 7 níos. Nus felliméirecht a bhí a bhaintear bailíar agus bhí tú héin mar dúirt mé go tú a gobar. Cé faoi teir inis chuúnéondí le daintí be? Ja, well de rugach máthar I pharáiste scaraf. Ag ní a bhéon clán ag má antín agus do chuig sé ann nó a bhí sé timp gábhlín is mar de chuig sé de rastal sé ar scóil an scóil áitiúil nach ar deach drum séirlach agus dá sé sús I pharáiste talach. Cé go bh chuid eile dá clán I pharáiste scaraf.
íag sin de hánig dréthar leis go páráiste an talig freisin, bud a bhí sé an timppla sé blina dé go dtí fermeile a bhí ag antí eile. Ach intín rudí sin ag gnám sin chuí gasú an Indí le an ein plána chu agus a ran an teach agus a ggóiltas talúna ag gin sin ran a bhí ag de antín ar mo le a heéis sin in sin. Ó se fuid sin an teach sin. Sinna tar a gúis. Agus é scéal eile ar an dé bheile de tháinig sena har má bháthair as an teach chéine ar an dé bheile. De bhí mar antíon ben ní chun mhara, pósa le fear dar man mac chun mara, agus mac chun mara a bennim do seanna har má bháthair. Tá sean bháthair má bháthair. Agus tá hánig as an teach chéine, agus tá fós bháthair isteach as an teach as a hánig a sean bháthair. Tá sé casta le pléile bhilta sin. Cén úla ceúla chasan stúba leíart? níor chasmé ólas ceáil riomh. Stoppanis, Beidirnis, feras chun den chláid na hín sin agus arán ar chas sé an úlas ceúil. Is bralum éisteach le ceáil agus tá Musne. Is bralum agus gá chusléag go freisin. Agus a talla célí band le de híhann sin. Bhar dás mé sús agus chuúla mé scéalta faoin an talla chéalaí band chus tháinig si de chéile timp ní an dara chugad damda mar grúpa ceáil chun freistal ar chomórtas a bhí limanach agus as sin a dá siad. But ins na chuigedaí sé ní raibh mar an deisisin a gcuin iad éáil mar ní raibh ní raibh telefís nó ní raibh radio nó mar sin ann ach dína go raibh radio le battery gur tháinig an electricus. Agus an son timp dean na chuigedaí as was tháinig ré na seobannaí isteach agus bhí níos másim ag na dína ógus na halaí rinca. Nechatas ag go leor seobansa. De chuí, Cenátar an hála bhhaire go tinine sem inis ar a dútar an núháil in inis sin an áit an raibh. Agus is a saoire an sin ó an chás go dtí man fá de bhíoh marquís de bhíoh siad sin timp na cásca fichil timp míú agus Rossorcasánna míoch. Ó de bhíoh é de thugah facets gráinní go dtí an talach. sé de tháinig dofis inis a rís, bud níor tháinig sé cominicí a tháinig an agus bhí sé be ceannach rudí de a milliis an nuair sinna míoch. Ó de bhíoh ag gnám sin slab tafhí agus Tá man chur ceistena seartút me go de chuine éis ag an namáíocht a ríiste agus rácail faoi stéire an leabhar tú ach cén láis agus tá díú in namáí. Cén lá ba áhasaí de híal a riamh ó híomh caiimeach réir go seo híomh máíochttaí. Well an láis was raibh an bú ag an chlár a tipradár na clé cenis na mún in 1998 í barchaí chuomh í gorcaig. Bad an lá ar bhuaig ní dóidim gur níor bhuaig sí riomh tipradár na clé cenis na mún go dtí sin. Bú a bhí chu raibh sin de bhuaig siad ar corcaígus ar limanach, bud bin an céadú a bhuaig siad ar tipradár an riomh clé cenis na mún agus a bhs de bhí lád leitheann in ar raibh droch caiile mar go duna ag bhaine tipradár. Ceir blion a raibh sin nach a trí há se de bhíh. So be bhín lá bóthasaí de híal. Bhí cean den na léhéis báthasí. Cead faoí an lár fóstú ben Roscomáin. Bhfuil sin ná eile. Roscomáin de bhean. Ní féidir an dearúdaí Ní féidir. sin nach éile. Es Roscomáin cén tainimitar de bhean. Maciarachtaigh. Se cén chéad dainimitar. Etna. Agus es Roscomáin. As Roscomáin agus de bhla le chéala má lia média a seaca seach agus í le blálepádaigh agus ag sort rinca nó comcóisiir a bhí ag áda bhí mé an cáí le fearr agus ag an am sin agus macléana a behéas an Guardian na blaundaí im látaí agus de bhí an rinca seo choirisiúlaigh na miléana in hí sin agus ihe raibh lálepádaigh a bhí ann agus dín si mar donna fáistí go minic húsí barcha níos ag bailú seamrág a bhí mar a bhúla mar le chéine. Agus creidtí dé ar feag tam le ting fa. Bhfuil mór an páistí a go ní páistí a duna seach fásta sú. Go ar fásta sú sin is. Tá trúrmach a gin agus iní amháin agus tá
bert chuin na líadóí agus bert ina nólathe. Ó bailíir. Agus tá trúdaí post agus an ferile le post lín se hui. Cin sór stair tá agus níl magal rá waidcéiles tá baint le cumlúc le scéal chiil chocas ná túil tú a choníis a bhfuil le leabhscríomh faoi. Ó tá star chuoach fada. Búníoch é tús bealtainna 1800 seacht agus bhíidir comóra an céad fé chuig blion timppla mí hin agus fiú anúair bhí mé chur an star le chéile de bhí an talm go raibh mé an teachtar na miúntúriscí a bhí an céadrúnaí agus bhí siad go thuntaach iad a léomh má dheolar na riadacha bhí chum má dheolar ag óil agus caint lasmuid na crunethe agus an costas a bhí ar an céad genzathe bhí le ceannach agus an féil agus ag agrú gá na céad tlíí a dimríad agus mar sin de. Agus cechi bhfuil cil chocas lá taine bhán ó híomh clubbí? Well tá an club láidir go leir mar tá lán daine Tagus Jackson forráiste níos agus Lacan Sheet Park go funmhar leis an club ach madar leis an ferden de bhí siad mar fudan síse ó 8 go dtí norig agus tá siad imthe síos an grád idir bheannach an bhfuilinis an lín se chatte, but I suppose tá an na himráí óg an is chuir an immarchéisteach orthe le réon flin an ús tá landar felladóí san Astral agus an America agus áitina mar sin. Dimir tú héin be chéhí me fiar dimir tú pell ní mar mé fé mé réintí máíocht dimar mé de fhí ceardaí agus míúirí leis an talach agus nó bhí me an choráiste lúna dimar mé le éans hóp agus nó chuig mé go éan deire dimar mé de éan deire. Agus is tá mé mórrála go imar mé ar Nico Dána láháin nuor bhí mé an ían deire a bhí dimar le Lochgarman de chuigeí. nó bhí sé chuoach senig an óm seoach de bhí cluthe láháin idir ina scórig a tin bhí fearan ían deire a tháinig seo ina scórig í Lochgarman agus de thóg sé St. Aidan's go dtí éan deire chun imar ghuiine éan deire agus bhí mis mar lán cúil agus bhí an fearseo ige mar lán tosach. I déanta sanna sé eis go chun den chláir soach minic bhfuil muintir Tá mar grethar pósta san bhfuil tá teach dua nána níos níl teachan ar rugach sinad níl sé nána hiile, tá teach nua tócha le 10 bliana nús. Agus tá grifúr ina cháinní ag glún lárach necéad chachar liminí. Smór a lánan is mar dear a gháscóir blian ó chutú go cilchocha ach níl dáta bin nach chuicinn tú áúteachí ar rudaí agus tá choláiteara. Cé an rud a smúd agan tú cinál súntas ó gúnda an chláid le gháscóir blian. Mas manú donna? Well, I suppose tá díine i bhhad níos fearras an bhfuil cuasaí eacnamíochta bhfuil cos tá ddridim siar an níos le cúpla bliana nús, but deirigh an saoil i gacháid. I suppose chun an chlár a bhí an tála go raibh bhfuil éarfort na siúna de thug sé lá an fostaíocht agus de bhí monarchan aimiid i scara freisin de thug sé lá an fostaíocht in nechar an chlár agus ó na seacadí náir, but cosú le gacháid an níos tá cúngú agus tá agus tá sé le feiceal chuileáid. Tá sé le feiceal an chuileáid. Tá. Bhfuil steasa de scéal bailíart ó dágad tú chun nach chláir de le dín be goir bhelim goneach tú go cil choc agus méid scríb. Tá tú scríb til bhfuil tá mé lána thuair tá bhfuil de scríb mé cúpla altainna scríb mé alta leabhar eile tháinig amach 9 faoi comóra 7 agus na héirnig géanta dúsceart Kildara, bhfuil de scríb mise faoi na comóraí agsúla bhí ann ní raibh comóra 10 bhí comóra in 8 a bhí sin 9 agus an cheanna bhím a bhí gcuine in 9 agus de scríb mé alfaí na comórtha sin agus scríb mé freisin faoi star na críostaíochta na sagart a bhí chéirchocha ó fúscailt na gatíideach ó 9 go dtí an drátá nniuhhain de chuir mar leir amach i gá tús an milíise
Demlín ó hin ar gablín dé ó hin. Well déad gur a hedanis faoi hecht agus láirlinn agus éach gon mud cluisteal tead a bhaiteach go dearag hafoid a scéal bedíirlaí chun sé sin chuilehórta na cheart. Gur head. Míhel mi nó go chláán agus sinnéine sin nachta be mud liberís leúna dé in teachtanse thugann agus chlára lein, cosnach gurich mud scéal cinnteile na cheart a teachtanse thugann ach chuig í héana na cheartana se gochan seachtainna bí í caiinte agus a córa agus arad a beheile go go deasláintse fad. Díon ferbreis córáte iníag na bhógraí agus be cúpla árán chomathagain ó intán ó mechar atá ag marachtant I gúlé. Agus bíon Johnny gramathe isteach a bhríd ar Ross na Rún agus tréiste ligantéir leis an obair go bhfuil sé breote cé ach lachan a chlár radio ach Vince. Terrible. Heaven. Michaela. Hi, Imelda. Chonig meg na pompi é. I gapan tú I mar ide. Gur leor se le postal agat. Really, Evan. Cop on. Tá eflarm, Imelda. No, Robert, nor ina se bit fós. Nor ina se céan rud chum. Ross na Rún a nacht ar TG